PDHJ halo arrendamentu ba Hotel Excelsior Resort, ne'ebé kada fulan selu besik dolar 23.000, tanba edifísiu PDHJ iha hela prosesu konstrusaun. Iha loron 26 fulan Janeiru ne'e, Provedoria Direitus Umanus no Justisa hala'o konferénsia imprensa hodi hato'o ba públiku kona-ba eskritóriu provizóriu Provedoria Direitus Umanus no Justisa nian iha Hotel Excelsior Resort Bebonuk, iha ne'ebé kada fulan PDHJ halo arrendamentu dolar 22.700. Ho situasaun ne'e, sosiedade preokupa, tanba konsidera montante arrendamentu ne'e boot liu, no ida-ne'e fó prejuízu ba Estadu. Hatán ba preokupasaun ne'e, Provedór Provedoria Direitus Umanus no Justisa, Virgílio Guterres hateten, antes ne'e PDHJ mós halo ona prosesu kotasaun ba fatin balun, maibé arrendamentu ho valór orsamentu ne'ebé boot, nune'e PDHJ deside halo arrendamentu ba Hotel Excelsior Resort, tanba tuir PDHJ fatin ne'e bele responde ezijénsia PDHJ nian. Liuhusi prosesu kotasaun, tuir regras aprovizionamentu ninian, fatin ida-ne'e maka fó kondisaun ida ne'ebé ke tuir PDHJ ninia ezijénsia. Primeiru, presu ki'ik, kompara ho kotasaun sira seluk. Por ezemplu, ami husu kotasaun husi City 8. City 8 fó kotasaun ba ami 35 mil por mês. Timor Plaza, 30 mil, maibé la sura ho parkir. Ami mós aproxima Mahoka ninia edifísiu ida iha Bidau ne'ebá. Nia bele bá, mas fatin be númeru be Mahoka ninian ne'e, ami lobi atu saida, prontu, la aseita. Edifísiu ida iha Balide, sela kompañia ida timoroan nian, mós hanesan. Sira fó 25, maibé la tama ho taxa, be mós eletrisidade. Entaun, depois haree ba Excelsior nian, ami haree katak kustu ida ne'ebé ke menus liu husi kotasaun sira seluk ne'e. Provedór ne'e hatutan antes ne'e sira mós halo esforsu hodi komunika ho autoridade ne'ebé responsavel ba espasu públiku Estadu nian, maibé la iha espasu ruma ba PDHJ hodi hala'o servisu. Atu hatete mós ba públiku katak desizaun atu aluga ne'e mosu bainhira ami-nia esforsu atu halo komunikasaun ho entidade Estadu ninian ne'ebé ke responsavel ba jestaun espasu públiku nian atu husu fatin ruma ne'ebé ke mamuk ami bele uza, fatin la iha. Pesoalmente, mós halo komunikasaun ho eis-prezidente Tribunál Rekursu, señór doutór Deolindo, kuandu tribunál muda husi Mandarin ne'e ba iha Caicoli, ami husu dehan se bele, ami bele uza fali fatin ida Mandarin nian. Maibé resposta mai negativa tanba dehan tribunál ninia arkivu, ninia sasán barak sei hela iha ne'ebá. Entaun, primeiru espasu ida be atu uza ne'e la iha. Agora, opsaun úniku maka tenke aluga. Daudaun ne'e PDHJ halo ona kontratu ho na'in ba Hotel Excelsior Resort ho durasaun tinan ida, no PDHJ halo ona pagamentu fulan hitu. Orsamentu ne'ebé uza ba halo pagamentu ne'e mai husi Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025. PDHJ iha funsionáriu 150 resin, no iha diresaun hitu, programátiku haat, no diresaun administrativu tolu, no veíkulu besik 50. Santina de Jesus, Jacinto Fuca, GMN.